permasalahan problem alternator E46 ya teman-teman ya. Jadi untuk rumahnya itu kegerus karena lakarnya atau bearingnya macet senang nggak jalan sama sekali ya. Kok bisa macet ya? Bisa Thomas, ada usianya spare part itu. Proses perakitan dinamo ampere untuk BMW E46325 ya teman-teman ya, yang mengalami macet pada bearing belakangnya teman-teman, macet. Wah ya madang Mas Arif, aman. habis ini makan ya, udah disiapin makannya. Bagi teman-teman yang punya kendala alternator bunyi ngorok atau overcharge atau tanpa ngecas, bisa langsung dibantu ya teman-teman ya, sama Mas Arif. Enakan Eropa apa enakan Jepang Mas untuk alternator Mas? Sama saja Mas. Apa sama secara aja? Prinsip besar, secara garis besar prinsip kerjanya sama. Sama ya. Cuma untuk kesederhanaannya Mas. Kesederhanaannya mungkin bisa lebih mudah Jepang. Lebih mudah Jepang ya. Eropa itu yang menyebabkan agak terlalu ribet apanya Mas? Apa memang spare partnya agak sulit? Oh, spare partnya yang agak susah ya. Kalau untuk bongkar pasang dan lain sebagainya sama saja semiliar. Seems like before. Pemasangan karbon brushnya teman-teman. Ini punyanya unit E46 325 ya teman-teman. Punya unit E46 325 ya. Jadi untuk problemnya saya ulangi lagi, macet ini untuk bearingnya. Jadi untuk pengisian aman, untuk supply-nya aman, hanya permasalahan di bunyi ya, ngorok ya. Takutnya nanti kalau nggak diperbaiki sekalian itu mambrah kemana-mana. Dan untuk harga alternatif punyanya E46325 itu ya lumayan mahal ya. Saya terakhir beli itu 3,5 kalau nggak salah, 3,5. Dan untuk ukurannya ya lebih besar ya dibanding mobil Jepang ya. Untuk karena ampernya lebih besar. Karena ampernya lebih besar. Berapa ini? 120 sekitar per 140 ya Mas ya. Kenapa untuk mobil-mobil Eropa itu disarankan memakai aki besar, karena ampernya pun besar dan kelistrikannya juga butuh lebih besar lagi. Belum dicoba dulu, ngepasi dulu. Oh, coba Mas Arif. Halus ya, halus daripada yang tadi kasar sekali ya. Aman. Untuk yang laker atau bearing yang depan aman ya Mas? Aman. Ini kan macet. Kita ganti yang bagian ini tadi. Oke, setelah makan siang kita mau pasang ya. Oke teman-teman, thank you Yuyu, terima kasih atas perhatiannya. Salam Navaran Motor. Setelah pemasangan, tater dulu. Yuk. Sudah halus, sudah mantap. Cek pengisian secara manual.
Oke, bola-bola semuanya, ini sudah selesai penggantian bearing ya, bearing alternator dan juga oil separator kemarin. Kalau dimatikan itu bunyi dengung ya. Ini mesin juga agak lebih anteng daripada yang kemarin. Coba dimatikan, Nang. Matikan dulu. Kita coba matikan dulu ya. Nah, kemarin tuh bunyi dut gitu ya. Ayo starter. Suaranya enak juga ya. Kita tinggal test drive ya. Untuk bearingnya sudah aman, tidak bunyi ya. Kita coba cek di akselerasinya, enak apa enggak. Akselerasinya enak ya teman-teman ya. Kayak lebih galak ya, lebih galak ya. Itu yang E46 yang tadi juga sama ya, jadi dia permasalahannya di oil separatornya bermasalah. Itu RPM-nya kemarin naik turun ya. Kalau ini nggak naik turun, dia cuma bunyi ya, pas waktu dimatikan mesin dia bunyi. Ini juga AC-nya juga sudah dingin ya, kemarin juga ada trouble di AC, sudah kita perbaiki. Untuk AC-nya sudah oke, terus RPM-nya juga sudah oke di sini ya. Aman, nggak naik turun untuk RPM-nya. Akselerasinya juga enak, tinggal nyoba seperti apa untuk akselerasinya teman-teman ya. Apa ada hubungannya akselerasi dengan penggantian bearing? Mungkin ada juga ya teman-teman ya, karena bearingnya macet jadi agak berat. Kemarin karena macet jadi agak berat ya dia ya. Mungkin seperti itu, mungkin. Sangat senyap sekali ya teman-teman ya. Nah, ini kok Fahrenheit pakainya? Enggak Celsius ya, Fahrenheit pakainya ya. Keren ini. Biasanya ini 122. 13. Oke teman-teman, sementara oke dulu ya, udah dulu. Kita mau tes drive dulu ya teman-teman. Salam laporan motor.